need vähe sussid olete pisikesed, enamasti koosad, nii mõõdus sentimeetriga või paar pikad, mõni pisem ka ja elavad veekogudes, kas põhjasete sees või põhjasete peal ja elavad seal umbes nagu vihmausid mullas, aga kuna ta on pisemad, siis nad ka ei lähe kuigi sügavale, vaid on nii ülemised 2–5 sentimeetris enamasti settes. Ja need on teisipidi venitatud. No muidu see jääb ka täitsa ära. Aga olgu pealegi. Ja elavad seal ja nagu vihmaussid neelavad mulda, nemad neelavad ka enamasi setet või siis ka vetikaid, aga selle setest nad seedivad ära bakterid, elusmaterjali, suurem jagu, sest setest läheb jälle läbi soole ja nad ei seedi ka mitte kõiki baktereid, vaid valikuliselt, et üks liik seisib ühtesid, teine liik teisi, nii et on ka katseid tehtud, kui mitu liiki kokku elama panna, siis nad justkui söödavad üksteist ja kasvavad veel paremini kui eraldi, et ühe väljaheited on ja teisele kõnaks söödaks. Nende elutsükleid on uuritud, aga uuritud enamasti sellel tasemel, et millal nad suguküpseks saavad ja sigivad ja enamasti toimub see umbes aasta jooksul, et ühel kevadel nad siis sünnivad ja teisel kevadel sigivad ja pisikesed on, küllap surevad ära. Mõned siiski on, mõned uurijad on leidnud, et nad võivad ka mitu aastat elada ja mitmel kevadel uuesti sigida. Aga nii pikemateks vaatlusteks, et kui nad tõepoolest palju aastaid peaks elama, no kellel aega on seda jälgida. Looduses ammugi ei ole see võimalik, aga kultuuris või akvaariumides siis peaks neid pidama õige mitu aastat järjest, aga no kellel selleks aega on. Aga mina olen olnud niisuguses erandlikus olukorras, et ma olen umbes 60 aastat töötanud samas asutuses, alguses EBI hüdrobioloogia sektoris ja siis niipea kui limnoloogia jaam hakkas olema, siis limnoloogia jaamas, sest seal see korteri. Ja seal olin ma tänapäevani. Ja kuna ma juba enne Tartus natukene proovisin neid üldse akvaariumis ka pidada, siis limnoloogia jaamas olid selleks avarad võimalused. Ja mitte ainult võimalused, vaid isegi kohustused. Nii et see vaatlusperiood on umbes 55 aastat. Ja erinevalt loodusest veel niisuguses loomaaia tingimustes võivad ju elada loomad hoopis kauem. See on ka suurte loomade puhul niimoodi ka imetajate lindude puhul looduses ikka kas süüakse ära või tuleb haigus kallale või nälg või külm või kuum, kes neid võtab. Aga loomaaias, kus kiskjaid ei ole ja süüa antakse regulaarselt, no seal võivad nad elada siis palju kauem ja teostada oma potentsiaalset eluiga. Niimoodi siis mina hakkasin ka mitmeid liike pidama loomaia tingimustes, et nad saaksid oma potentsiaalset eluiga rakendada. Ja see vaatlusperiood oli siis 62 kuni 2017, see on siis 55 aastat parasjagu. Ja kuidas see siis nii juhtus, mitte ainult minu enda huvi ja
kalduvused, vaid ka aastatel 65 kuni 70, oli 5 aastak, siis 5 aastakul pidi ka mingi teema olema. Tol ajal ei olnud mitte nii, et iga teadur muretseb ise oma projekti ja aruannete pealt. Kadunud Neeme Mikkelsaar, hüdrobioloogia sektori juht, tema mõtles välja teema ja pärast kirjutas aruande ka ja meie väiksemad vennad siis andsime talle materjali selleks aruandeks, kui seda materjali oli. Ja kuna Mikkelsaar leidis, et peahoone on küll valmis Linnaloogia jaamas, aga peaks akvaariumihoone ka tegema, aga selle akvaariumihoonel peab ka mingi põhjendus olema, milleks seda vaja on. Ja siis ta mõtles välja sellise teema, kalade toitorganismide massiline kasvatamine. Massiline kasvatamine siis kalahaudemajade jaoks, kus kalamaimud, mõne liigi kalamaimud tõepoolest söövad ainult elusat sööta, putu ei taha. Selleks siis akvaariumihoone. Akvaariumihoone ehitati ka, seda ehitati ka umbes 5 aastat ja valmis sai ta selleks ajaks, kui see teema aruanne juba tuli esitada. Aga ta hoone pühis veel tükk aega, ta ei olnud küll väga õnnestunult projekteeritud, sest keegi meist õieti ei teadnud, Mikkelsaar ka mitte, kuidas sa seda temperatuuri regulatsiooni korraldada ja vee läbivoolu ja muid asju. Aga huvid vähemalt olid ja midagi seal korraldada sai. Ja sellest elussööda kasvatamisest ei tulnud kuigi palju välja. Ainuke asi, mis tõesti hästi õnnestus, oli Aare Mäemetsa vesikirpude kasvatus. Ta leidis siis Daphnia magna, suure vesikirbu, ühe isendi kuskilt ja hakkas seda kultuuri paljundama ja see paljunes siis väga edukalt. Selle jaoks laskis ehitada isegi suured basseinid akvaariumihoone kõrvale, ehitas Rannu Koloos veel ehitas nad, sest riikliku ettevõtte tellimine oleks palju keerulisem olnud. Rannu Koloos ehitas nii toredad basseinid, et nad püsivad tänapäevani. Nüüd on seal veel katus peale ehitatud ja võrk kah ümber, et tuvid ja lapsed juurde ei pääseks. See on küll kaladega kasvatatud rohkem. Aga teised loomad, me uurisime nende kasvatamisvõimalusi ja nende eluviisi ja elutsükleid, aga niisuguse massilise edu kasvatamise peale töönduslikult kasvatatud, seda me eriti ei jõudnud. Ja alguses ma pidasin neid oma loomakesi moosipurkides, pooleliitristes moosipurkides, aga siis tänu sellele ametlikule teemale õnnetus siis osta ka 200 niisugust väikest kristallisaatorit, standardset nõud ja nende sees ma siis neid loomi ka pidasin. Ja substraadiks neile oli muda ja sõelutud muda, võtjärvest toodud muda läbi siidsõela aetud, et jämedat prahti kaasa ei tuleks, aga samuti, et kõrvalisi loomi kaasa ei tuleks. Ja see oli ka selle poolest mõnus, et kui ma siis selle akvaariumi läbi vaatasin, seda ma tegin enamasti 3 kuu tagant ehk 4 korda aastas, harvem ka 6 korda, alguses mõnikord ka 2 korda aastas, siis nende loomade kättesaamine oli väga lihtne. Kogu see akvaariumi sisu kumuli jällegi sõela peale, voolava veega läbi sõela ja jällegi kogu muda läks läbi ja sõela peale jäi ainult need loomaksed, kes seal sees olid kas elama pandud või siis juurde tulnud sigimise teel. Ja siis
panin need loomad jälle tagasi, kui lapsi oli tulnud, siis need kõrvaldasin, aga vanad esialgsed panin jälle tagasi, uue muda ka ja elab jälle 3 kuud. Kusjuures mingit lisasööta ma neile tavaliselt ei andnud. Ma proovisin küll, et mis juhtub, kui neile anda natuke söödapärmi näiteks või kalatoidu, neid pelleteid. No kasvasid natuke kiiremini ja sigisid paremini ka. Aga ma ei hakanud nii standard uurimustel sellega tegelema, sest nad elasid seal mudases ka. Sõid bakterid mudast ja väljaheidete peal kasvasid uued bakterid ja niimoodi hing käis seal, käis. Ja kuidas ma sinna sisse panin enamasti, et saaks päris, muidugi seal oli mitmesuguseid variante ja kasvatamisel ja uurimisel, aga kui, et saada niisuguseid puhtaid elutsükli andmeid, siis ma võtsin 10 pisikest, niisugust hästi noort, äsja koorunud looma ühest liigist, panin need sinna sisse. Võimaluse korral veel nii kas ühest või paarist vanemast ka. Ja siis hakkasin neid vaatama ikka 4 korda aastas, mis nendega juhtub. No enamasti juhtus nii, et järgmisel kevadel tõepoolest, siis nad olid suured kasvanud ja suurhüppeks saanud ja sigisid. Sigimine käib neil enamasti nõnda, neil mudatuplastel vähemalt ja rabeliimuklastel, keda mul kõige rohkem oli. Et neil on suguelundid nii paaris keha lülis ainult, seal ümber on ka vöö, nagu hästi näärmerikas epiteel. Ja siis talvel, kui on küllalt jahe, siis arenevad neis seemnerakud massiliselt, nagu ikka isastel palju seemet. Ja siis nad kopuleeruvad omavahel, nad on mõlemasoolised, hermafrodiidid. Kopuleeruvad ja vahetavad seemet. Naabri seeme pannakse tallele oma seemnehoidlasse. Ja munad hakkavad arenema tükk aega hiljem, kui juba soojemaks hakkab minema, tüüpilisel juhul. Ja kui munad on ka küpsed, siis eritab see vöö, see limase muhvi ja poeb sealt välja ja jätab sinna muhvi sisse munad ja ka seemnehoidlast võetud naabri seemnerakud. Seal sees toimub viljastamine ja mingit vastivormi ei ole. Lõigustumine ja moorula ja kastrula, nii nagu ikka, ja areneb sealt pisike usike juba. Ja kui see pisike usike või ka pisikesed usiksed on, ütleme, seal 2-3 nädalaga küllalt suurelt kasvanud ja tahavad välja, siis nad suruvad selle ühe kookoni ühest otsast korki välja, sest alguses oli küll muhv, aga kui uss juba välja on läinud, siis need otsad tõmbuvad kokku ja väike kork tekib ka limast sinna otsa. Nii et nad on üsna hermetiliselt sealt sees. Ja siis ussid suruvad korki välja ja ronivad välja ja alustavad iseseisvat elu. Kui kookon on pandud muda sisse sügavamale, et vaenlased ligi pääseks, no siis ronivad üles pinna ligidasse kihti. Ja see toimub siis kevadel, hiliskevadel ja kõik see asi on nii kavalasti seatud, et spermatogenees ehk seemneareng toimub varem jahedas. Muide, see on väga paljudel loomadel, ka imetajatel ja isegi inimesel, spermatogenees toimub jahedamas kui munarakude areng. No inimesel on see ruumiliselt korraldatud, aga väheressurssidel siis ajaliselt. Aga kui munad on juba munetud ja viljastatud ja
noored loomad väljuvad, et siis on juba suur kevad käes ja vesi ja põhi on soojad ja siis need noored loomaksed saavad kasvada soojal suvel. Nii et suguline protsess põhiliselt käib neil talvel ja kevadel, aga siis kasvamine suvel. Aga mis saab siis nendest vanadest pärast sigimist? Nad ei mõtlegi ära surra, vähemalt enamus, vaid nad muutuvad uuesti noorteks. See on midagi rejuvenatsiooni taolist. No üks kolleeg mõtles välja ka niisuguse termini nagu ananeoos. Vaatame siin. Vaata, siin on nüüd pilt ühest ussist ka. See tähendab, et kui nad on siginud, siis nad lihtsalt resorbeerivad suguelundkonna kõige täiega. Konadid jäävad ainult alles pisiksed, nii seemneks. Aga kõik sugujuhad ja näärmed ja vöö resorbeeruvad ja kaovad ära. Ja kui siis hilissügisel või talvel läheb neid jälle vaja, no siis tekitatakse uued ja värsked. Et igal perioodil sigitakse siis uue suguelundkonna ka. Ja see protsess võib kesta aastaid. Igal kevadel jälle uue hooga ja uue suguelundkonnaga ja jälle uued järeltulijad. Mõnel juhul küll toimub see sigimine ilma vahet pidamata, sest suvist puhkepausi ei ole, et uued suguelundid võidakse küll arendada kohe, aga sigimisperioodi on kohe järjest mitu tükki. Mõnel liigil käib see just soojemal, kui ei ole vahepeal niisugust jahedat talve, kus siis korralik spermatogenees toimub. Aga sellest natuke edaspidi ka, sest siis, kui spermatogeneesi ei ole, mis siis üle jääb, siis jääb üle partenogenees, neidis sigimine. Ja kui ei ole bakteriseemet võtta või ei ole ta küllalt kvaliteetne, no siis munetakse diploidsed munad neitsilikult, ilma viljastamata. Muidu õiged munad oleks haploidsed, et viljastatakse ja siis sügoot on diploidne. Aga nõndaks siis tagasi selle massilise kasvatamise juurde. Lootus oli, et võiks kasvatada seda looma, keda siin järvedes ka kõige rohkem on, võrdsegas ka. Niisugune harilik pehmetupp, Otamotrix hammoniensis, niisugune, keda nimi hammoniensis on Hammonia Hamburgi linnajärele pandud omal ajal. Aga tema vedas alt, ta elas küll akvaariumis, aga ei hakanudki sigima. Ja miks? Ta nüüd seda teab. Ei hakanud temaga väga kaua jäntima, jäi ta kõrvale. Seda enam, et paljud teised ussid sigisid küll akvaariumides. Mitte kõik, aga paljud. Sealhulgas harilik mudatupp ehk tubifeks ülemisel joonisel. Tema on niisugune vahva loom, et tema on pioneer. Igal pool, kus vaba nišš tekib, seal on tema jaol ja tekitab kohe uue populatsiooni. Kusjuures ta võib ka selle tekitada ühest ainsast isendist, partenogeneetiliselt ilma viljastamata. Ka seal, kus on välja kujunenud biotsenoos juba ja palju liike, no seal ta elab ka, aga nii
kuidagimoodi, ta eriti vohama ei hakka. Teised liigid hoiavad teda nii vaos, aga ekstreemsetes tingimustes, kus on mõni uus tiik või kraav või kus on väga solvine biotoop kuskil jões või ojas, nii et süüa on küll, aga hapnikku on nii vähe, et enamik teisi liike seal ei pea. Vaat seal ta hakkab vohama ja võib olla 1 miljon isendit ruutmeetri kohta. Aga teisipidi, väga oligotroofsetes järvedes, kus on külm, hapnikku on palju, aga süüa väga vähe ja seetõttu oligoeete üldiselt on seal vähe. Aga vaat seesama tubifeks elab seal ka ja seal võib ta dominant olla isegi. Aga kuna ta niisugustes solki kohtades ja lompides elab, no siis täitsa loomulik, et ta akvaariumis ka elas paremini kui enamjagu teisi. Ja siis sai temaga proovitud ka massilist kasvatamist suuremates akvaariumides ja isegi pannide peal ja kastides. No ikka toodangut sai ikka grammides mõõdetuna juba. Aga eriti tööndustikuks kasvatamiseks jäi sellest vähe ja pealegi, kui teema oli ju läbi, siis ei olnudki seda töönduslikku tulemust enam vaja taga ajada. Ja teine liik, limnodrilus hofmeisteri, on peaaegu sama tubli. Tema elab väga mitmesugustes kooslustes ja mitmesugustes tingimustes. Solgi sees ka koos tubifeksiga ja akvaariumis ka ja tema talub ka seda sooja veel paremini kui tubifeks või isegi palavat. Ja tema elab muide ka troopikas seetõttu seal ja sigib seal sugulisel teel. Et tema on ilmselt leiutanud kuidagimoodi mingi mutatsiooni teel viisi, kuidas seemnerakke toota ka palavas kliimas või soojas vees. Et tal ei olegi seda külma talle tingimata vaja. Aga mikspärast ma oma katsetes või vaatlustel eelistasin mängida tubifeksiga ja mitte limnodrilusega, sellepärast, et ta viimane on väga kleepuv, ka sodine. Ta kleepib endale ümber detriiti ja ta on limast, tuped ja siis ta ronib ka puntrasse üksteisega, et teda on väga raske siis arutada, ta on lihtsalt ebamugav manipuleerida. Aga need 2 müssi siis on niisugused edukad. Ja peale selle oli siis veel terve rida liike, kes suguliselt sigisid akvaariumides punasega tühjas. Need on kõik väga ilusad nimed ja minu jaoks nad ütlevad kõik palju ja teie jaoks mitte eriti. Kusjuures enamjagu neist on need mudatuplased, aga 2 viimast on krabeliimuklased ehk lumbrikuliidid. Lumbrikuliidid üldiselt on teada, et nemad on niisugused hapnikulembesed, elavad rohkem hapnikurikkas ja jahedamas vees. Aga minul elasid seal seisvas vees mudas ka, polnud seda midagi. Aga ainult need 2 tiiki. Ega kõik mudatuplased ka seal ei elanud. Ja siis on veel üks seltskond, kes sigivad arhitoomia teel. Kui see arhitoomia on teil meelest läinud, siis see on niisugune sigimisviis, kus lihtsalt pudenetakse tükkideks või lastakse tükkideks ennast kiskuda vaenlasel ja iga tükk regenereerib jälle uuesti nii esimese kui tagumise otsa, nii nagu vaja ja saab uus toom. Nii et nendel sugulist sigimist ei olegi eriti vaja, võib-olla nii-öelda vereveskensuseks ainult vahel harva. Ja neid oli siis ka mitu liiki, nii et ühest ainsast saab ka niimoodi klooni ja see kloon võib elada väga palju aastaid.
ilma mandumata. Aga kõige viimane nendest on Lumbriculus variegatus ehk krabeliimukas. Tema on üldiselt kirjanduse järele üks niisugune väga hea akvaariumi loom ja katseloom ja keda peetakse katsete jaoks laborites ja kasvatatakse akvaariumi kalade toiduks. Tema laguneb ka tükkideks väga hästi ja kõik tükid regenereerivad. Aga minul selles muda akvaariumides eriti hästi ei edenenud. Aga sisedenes paremini, kui talle süüa anda, kui talle pärmi anda või pelleteid, muud sihukust lagunevat orgaanilist ainet, siis ta sigis juba paremini, aga palja muda peal mitte eriti. Ta ei elagi üldse seal mudas tegelikult ka. Ma kuulasin täst. Ta ei elagi ju seal Võrtsjärve keskel, ta elab kuskil kraavis. Ta elab letokraalis taimede vahel. Üks põhjus muidugi võib olla ka see, et ta ei kannata seda kisklust seal keset järve, aga võib-olla ka see paljas muda talle meeldib. Muide mõnes väiksemas järves on ta profundalis ka. No ja mõned liigid peale Hammoniensis oli veel, kes elasid küll mõne aasta akvaariumis, aga sigima ei hakanud, kookoneid, munakookoneid neid ei saadud. Ja siis lõpuks võib-olla niisugune vahva loom nagu üks veeline vihmauss. Süstemaatiliselt vihmaussile lähedane sugulane ülalt suur ka, ikka nii 10 sentimeetrit või 15 isegi elusalt küllalt suur, aga elab vees, mitte mullas, no pehme kehaga ka. Eestis teda ei ole, Taugava jõgi on kõige põhjapoolsem koht, kus teda oli. Tõndis ka Taugavast, tollal, kui 60. aastal oli veel looduse ümberkujundamine moes, siis mõtlesin, et laseks ta Võrtsjärve ka sisse, aga et enne paljundaks akvaariumis, et saaks võib-olla parasiitidest lahti. Tal on kõvasti parasiite sees looduses. Aga tema elas küll akvaariumis ja kaua elas. Aga sigima ei hakanud, õigemini ühe ainsa kookuni sai 20 täiskasvanu kohta kogu perioodil. Küll oli ilus laakum vihjab siis nende järvedele. Ta on Vahemere maadel ja Kesk-Euroopas ka. Aga nüüd siis läheb asi põnevaks, et see on õieti selle ettekande teema, et kui kaua nad siis ikka elavad tõesti. Ja selgus, et õigus oli nii nendel, kes arvasid, et pärast sigimist surevad ära, aga ainult pool õigust. Sest mõned tõepoolest pisikesed surid ära juba esimesel eluaastal enne sigimist. Mõned surid pärast esimest sigimist, mõned pärast teist sigimist, pärast kolmandat, aga mõni elas 4, 5, isegi 10 aastat ja ikka igal aastal sigis. Aga ainult üksikud, et mida edasi, seda vähemaks neid jäi. Aga nad olid ikka eluvõimelised. Ja need lõpuks kõige viimased olid juba nii raugad, et enam ei siginud, aga võisid ka paar aastat veel vastu pidada. Ja kokku võis see potentsiaalne eluiga olla nii 10 aastat või üle 10 või isegi üle 20 aasta mõnel liigil. Nende juurde jõuame ka ükshaaval. Nii et nende suremine ei toimunud mitte korraga, vaid järk-järkult. Ja siin on see termin rejuvenatsioon ehk ananeoos ka, et pärast iga sigimist siis uuendasid oma suguelundkonda. Ja mõned näitused siis tubiseksiga, millega kõige rohkem sai mängitud. Nüüd selles horisontaalteljes on eluaasta ja püstteljel on isendite arv. No siin on mitme akvaariumi omad kokku pandud
no valisin nii, et oleks ikka võrreldavad, tõepoolest alustatud siis nende päris noortega ja siis kuni surmani neid ka peetud. Ja nagu näete, et pooled isendid elasid nii